Dzień dobry, witajcie, witajcie. Mamy 5 dzień grudnia, mamy 5 dzień vlogmasu, a jest dosyć późno, jest godzina 14, ponieważ ja ogarniałam bardzo dużo rzeczy. Też nagrywałam rolkę, ponieważ mamy konkurs, w którym do wygrania jest taki zestaw, no takie bombeczki plus ten piękny zestaw. Znaczy to jest jeden zestaw. Rolka nagrana, też dostałam prezent od Adriany Walkusz, słuchajcie, ona robi piękne plecaki i nie tylko, z recyklingu. Adriana też maluje. Adriana też maluje. Boże, jak profesjonalnie. Adriana też maluje kaszubskie kwiaty. I ja dostałam właśnie od niej prezent, zaraz go będę odpakowywać. Witajcie, dzień dobry, jeszcze raz, słuchajcie, ja odpakowuję paczkę od Adriany. Jednocześnie też nagrywam tutaj vlogmasa. Odgania zło, nie ma dla niego miejsca. Ten zimowy czas, grudniowy czas, to idealna chwila, by ugasić w nas spory i móc na chwilę się zatrzymać. Wczoraj nie otworzyłam kalendarza adwentowego, dlatego dzisiaj otwieram i 4 i 5. Czyli mamy 4, co byłoby w 4. Jej. W 4 mamy... Jezu, kocham konturówki, kocham. W 4 mamy przepiękną konturówkę, nie będę tego robić, ale to jest w takim kolorze, w takim ciemny, brudny róż i do tego mamy też pomadkę. Jak ona ma w ogóle takie gwiazdeczki, słuchajcie, Jezus Maria. Nie wiem, czy ja wiedziałam, że kiedy... Ona ma takie gwiazdeczki, słuchajcie, coś pięknego. Ja się cieszę, ja lubię takie brudne róże i ja szczególnie te brudne róże, wiecie kiedy ja je noszę? Wiosną, przepiękne. W związku z tym, że Andrzeja nie ma i ja wiem, jakie jest jego zdanie na temat paczek, zakupów itd., ja postanowiłam sobie zrobić na święta prezent i zamówiłam pomadkę z Diora. Ona jest taka kultowa, z takim brokatem itd. Czekam na tą paczkę. Serce trochę mnie boli, że tyle wydam na tą pomadkę. No ale ja ciężko pracowałam w tym roku i stwierdziłam, że dobra, ja się rozpieszczę troszkę. Kupiłam sobie tą pomadkę już na święta, to jest mój prezent dla mnie, czyli prezent od siebie dla mnie i to jest ta właśnie pomadka Dior. Ja jestem po prostu ciekawa tego, czy tak jak wszystkie TikToki i wszystkie filmy pokazują, że ona jest taka wspaniała, to czy ona faktycznie taka jest. Otwieram 5 i coś czuję, że to jest cień. Tak, to jest cień. Burgundowy błękit. Ten kolor się tak prezentuje. Burgundowy błękit. Faktycznie to jest taki bardzo nietypowy. Nietypowy jest ten kolorek. Mi na koncerty się przyda, naprawdę. Albo do teledysków jakiś. Ja generalnie jestem zawsze bardzo zadowolona z kosmetyków. Tu mam też wizytówkę Adriany, kaszubskie kwiaty ręcznie malowane i naprawdę słuchajcie, właśnie Adriana mi zrobiła przepiękny prezent na święta i jestem naprawdę z tego prezentu zadowolona. Ja Adrianę oznaczę nawet tutaj pod vlogami. Ja wspieram takich ludzi, biję brawo i mam nadzieję, że Adriana odniesie ogromny sukces, że bardzo dużo jeśli tych plecaków sprzeda, że będzie miała dużą taką produkcję, bo naprawdę warto. Tak jak mówię, to jest recykling. Po drugie, no to jest kaszubskie, słuchajcie, on jest w ogóle piękny, pojemny, no idealny na spacery. Ja polecam i jestem bardzo wdzięczna. Czy my będziemy otwierać jeszcze jakieś paczki razem ze mną? Wydaje mi się, że w tym roku już nie, bo to co mogłam, to już zamówiłam. Nie mam prezentu na święta dla Tymka. Z Andrzejem sobie nie będziemy robić prezentów i nie mam prezentu dla dzieci mojej siostry na święta. A tak wszystko już mam ogarnięte. Ja na Wigilię będę odpowiedzialna za krokiety, sałatkę, takie carpaccio z buraka i coś tam jeszcze mama mi dała do ogarnięcia. Przez to, że nie ma Andrzeja, bardzo ciężko mi się nagrywa, bardzo ciężko. Mam więcej obowiązków
Ja mam tyle spraw papierkowych do załatwienia. Ja powinnam usiąść naprawdę jednego dnia albo i dwa przy komputerze. Księgowa zaraz będzie mnie moja gonić, bo naprawdę tego jest tak dużo, że to się po prostu w głowie nie mieści, ale mam nadzieję, że ja to wszystko ogarnę, że mi się uda i że ten vlogmas faktycznie będzie miał jakąś ciągłość i jestem Wam wdzięczna, że mnie oglądacie, że są jakieś osoby, które są tym zainteresowane. Też chcę trochę Was przeprosić za to właśnie, że te vlogi są takie czasami takie proste, banalne, że się nic takiego nie dzieje, a tak jak mówię, mam te same obowiązki, te same co Wy, tak samo wcześniej muszę rano wstać, tak samo muszę ugotować obiad, poprać, muszę wykonać obowiązki domowe, tylko dodatkowo dochodzi to, że jestem tą osobą publiczną, czyli kaszubską influencerką, no i widzicie mnie często na scenach, że tworzę te piosenki, teledyski itd., no ale to jest coś, o czym ja marzyłam. Naprawdę, ja o tym marzyłam. Marzyłam o tym, żeby być na scenie i te marzenia się spełniły i ja każdemu człowiekowi życzę, żeby spełniał swoje marzenia, bo to jest naprawdę piękne i nigdy nie rezygnował z żadnych marzeń, z żadnych. I żeby sobie dokładał tych planów i marzeń. To jest... Słuchajcie, będę mówić cicho. Tymek przygotował mleko dla świętego Mikołaja i ciastka, pierniki, które sam udekorował. Przygotował też mojego buta, Andrzeja buta i swoje 2 buty. I teraz tak, Tymek chciał, żebyśmy od Mikołaja dostali pościel świąteczną na święta. I dostaniemy. Zaraz Wam pokażę. My z Andrzejem dostaniemy pościel. A Tymek też dostanie pościel, bo też tam napisał, no w sumie narysował w liście, a też dostanie taką choinkę Lego. Tymek co prawda ma dopiero w marcu 8 lat, ale naprawdę on to rozwali raz, dwa i on jest w Lego bardzo dobry. Oczywiście czekoladowego Mikołaja dostanie, no i tą pościel i to. Na pewno też dostanie wiele innych prezentów, no bo wiadomo jak to babcie i rodzina. Ale w liście miał Lego i miał pościel i pościel dla nas. A Mikołaj był i zjadł.